Good morning, my name is Lieutenant Angel and welcome to LA Central Online. Muy buenos días, mi nombre es Teniente Ángel y bienvenidos a Los Ángeles Central en línea. Before we start, I want to read from Philippians chapter 3, verse 10 through 11. Antes de comenzar, quiero leerles de Filipenses capítulo 3, 10 al 11. In Philippians chapter 3, verse 10, I want to know Christ, yes, to know the power of his resurrection and the participation in his suffering, becoming like him in his death, and so, somehow, attaining to the resurrection from the dead. En Filipenses capítulo 3, versículos 10 al 11 dice, Lo he perdido todo a fin de conocer a Cristo, experimentar el poder que se manifestó en su resurrección, participar en su sufrimiento y llegar a ser semejante en él en su muerte. Así espero alcanzar la resurrección de entre los muertos. These words were from Apostle Paul. Even though they seem unthinkable, it's really quite liberating. He's basically giving us permission to acknowledge the uncertainty that we feel when it comes to knowing God and following Him. Maybe the key of faith is not being certain, but allowing faith to begin where certainty ends. Estas palabras estaban escritas por el apóstol Pablo, y aunque se crean inimaginables, estas palabras son liberadoras. Porque aquí está el Pablo dándonos permiso de sentir esa duda cuando viene a conocer a Jesús o siguiéndolo. Y quizás la clave de la fe no es estar seguro, sino permitir que la fe comience donde termina la certeza. This week has been extremely busy. I'd like to thank our staff, our volunteers, and the cadets that all of them came out and helped us create bags, fill up our pantries, pick up donations, and create bags for the homeless with snacks and meals, and they made the job a lot easier. Esta semana estuvo sumamente ocupada. Quiero darle gracias a todos los empleados, a los voluntarios y a los cadetes que salieron para no nomás llenar el pantry, de llenar de comida, para hacer bolsas para las familias, para los ancianitos y también hacer la comida que se repartió en las calles a la gente que tiene hambre. Gracias a ellos por hacer esta semana mucho más fácil. It's a beautiful day to be in the house of the Lord. Amen. Qué bonito día para estar en la casa del Señor. En esta mañana queremos invitar a que comparta con nosotros en un tiempo de adoración y en un mensaje juntos. I want to invite you to join us today in worship and this time together with fellowship. I know we're all in our homes, but we can still worship together. I have a scripture to share with you. I sought the Lord and He answered me. He delivered me from all my fears. Psalm 34:4. Salmo 34:4. Busqué al Señor y Él me respondió. Me libró de todos mis temores. I'm sure you are all keeping up with the news and it's kind of hard to stay positive when there's so many scary things around. Yo sé que muchos de ustedes están viendo las noticias y es difícil estar positivos cuando hay tantas cosas negativas. Pero quiero recordarles que en la Biblia nos dice que Dios está en control y tenemos que tener fe en Él. We have to have faith in the Lord because He has control and He will do good things. Even in these times, I invite you to continue to pray for your brothers and sisters, especially those that are being affected directly by the coronavirus, those that are afraid because they're high risk. And I pray that you can lift them up and that you can do your part at home by calling out to God and He will answer us. I believe it. Espero que ustedes en casa puedan continuar a orar por sus hermanos y hermanas, los que están afectados por este virus que está pasando y hasta los que tienen miedo porque son vulnerables en casas. Espero que ustedes puedan ponerse de nuestros lados y continuar a orar y adorar a Dios, aunque sea que estemos, háganlo por favor. And I hope you enjoyed today's worship and the message. And we appreciate you, we love you all. Feel free to reach out if you need anything, we are here for you. Estamos aquí para ustedes, búsquenos, mándenos un mensaje, le contestaremos, estamos aquí para ustedes. At this moment, I want to give you a few seconds to go on Tithe app and give your tithe and offerings. Remember, your tithe and offerings help the Salvation Army in LA Central and LA Servicio to continue its good works here in this community. Les quiero dar este momento para que usted pueda visitar Tithe en su celular o en su computadora para dar su diezmo y ofrenda.
Recuerde que su Diezmo Ofrenda nos ayuda para seguir las programaciones aquí en Los Ángeles Central y Los Ángeles Retro. First, I want to introduce you to a woman named Chimamanda Ngozi Adichie. She was born in Nigeria in 1977. I don't know what kind of images come to your mind when you think of a person living in Nigeria in the 70s. But you may be surprised to hear that Chimamanda grew up in a conventional middle class. Her father was a professor, her mother was an administrator. In fact, her family had enough money to hire domestic servants. If you are surprised just to hear this is exactly my point. Primero quiero decirles de una persona llamada Chimamanda Ngozi Adichie. Ella nació en Nigeria en 1977. No sé qué tipo de imágenes usted se pueda poner en su mente de alguien que nació en Nigeria en los 70s. Pero quiero informarles que ella nació o creció en una familia convencional en la media clase, no en pobreza. Su padre era un profesor y su mamá era una administradora. En hecho, su familia tenía suficiente dinero para contratar sirvientes domésticos. Si usted está sorprendido por esta información, ese es exactamente mi punto. In her 2009 TED Talk, Chimamanda describes the same lesson she had to learn in a very surprising way. So the domestic help was a young man named Fede. So she already made some assumptions that he was from a poor family, unskilled, maybe uncivilized. But she was surprised when she went to visit his family and saw that they were very talented and creative people that were creating hand-woven baskets. En su charla de 2009, Chimamanda describe esa misma lección que ella tuvo que aprender de una manera sorprendente. Ella pensó que porque Fede era un sirviente, venía de una familia pobre y sin talento. Pero se llevó una sorpresa cuando fue a visitar a su familia una vez de Fede. Y todos los miembros de la familia eran artistas y creadores de hermosas canastas. In her TED Talk, she says, I was startled. Had not even occurred to me that anybody in that family could actually make something. Ella en su charla dice, estaba sorprendida, ni siquiera se me había ocurrido que alguien de su familia podría hacer algo. All I had heard about them was how poor they were. Todo lo que yo escuchaba de ellas es que como que pobres eran. So it was impossible for me to see them as anything but poor. Entonces era imposible para mí verlos en otra manera que no sea pobre. Their poverty was my single story of them. La pobreza era la única historia que yo aprendí de ellos. There was more to her story though. Later when she turned 19, she went to a college here in the United States. And her roommate was shocked to see that she spoke English fluently. She had to explain to her that in Nigeria, English was an official language. Pero su historia de Chimamanda no terminó allí. Cuando ella cumplió 19 fue al colegio aquí en Estados Unidos y sorprendentemente su compañera de cuarto estaba sorprendida en saber que ella hablaba inglés. Y Chimamanda tuvo que informarle a su compañera que inglés es la idioma oficial. Her roommate didn't know what to do with that information. But eventually she got enough courage to ask her and say, hey, can I hear some of your tribal music? And it was actually surprising to her again when Chimamanda got her backpack and took a CD. And that album was from Mariah Carey. Más adelante en ese semestre, su compañera del cuarto se animó a preguntarle a Chimamanda si podía escuchar su música tribal. Y la sorpresa se quedó cuando Chimamanda agarró su mochila y sacó un disco de la música que ella estaba escuchando. Y era de Mariah Carey. See, sometimes people are not who you believe they are at first glance. ¿Ve? Es algo de saber que la persona no siempre es como usted cree por primera vista. After reading Luke 19, 1 through 10, I had been understanding Zacchaeus all wrong. I thought I knew his story. I thought I have labeled him in the right way. But as it turns out, there's more to him. Después de leer Lucas 19, 1 al 10, había estado entendiendo el libro la persona de Zacchaeus la forma totalmente equivocada. Pensé que conocía su historia, pensé que lo había identificado de una manera correcta, pero resulta que hay más para esa persona que lo que yo pensaba. The common way that we come to understand Zacchaeus is that he is a tax collector. And because he is a tax collector, Luke reminds us that everyone hated him. People hated tax collectors. They were cheats, they were thieves, and they were liars. La forma común que la hemos llegado a entender a Zaqueo es que era un recaudador de impuestos. Y como es un recaudador de impuestos, Lucas nos recordaba que todos odian a esas personas.
La gente odiaba a los recaudadores de impuestos. ¿Por qué? Porque eran tramposos, ladrones y mentirosos. And you know now that Jesus even called them out. He said, "Come down from that tree. In fact, I'm coming over to your house for dinner tonight." But we also remember that same night, it was at Zacchaeus' house that the crowds were watching, and they were grumbling with themselves. They said out loud, "Jesus gone to be a guest to this one who is a sinner?" And then our words would be, "Why on earth is Jesus hanging out with this scumbag? What is going on there? Why on earth is Jesus wants to hang out with him?" Pero también recordemos que más tarde esa noche fue en la casa de Zacarías donde estaba la multitud viendo y mirando y quejándose entre ellos mismos. Dijeron en voz alta, "Jesús ha sido un huésped en este que es un pecador." En nuestras palabras es como decir, ¿por qué diablos quería Jesús pasar el rato con ese escorpión, se puede decir? No sé, ¿qué está pasando aquí? ¿Por qué diablos quería Jesús pasar el rato con él? Then comes the turning point in the story. And you see it in probably your translation, New Version, in the International Version. This is what Zacchaeus says to Jesus after dinner. "Look, Lord, here and now I give half of my possessions to the poor, and if I have cheated anybody out of anything, I will pay back 4 times the amount." Luego viene el punto de cambio de la historia. Tal vez en su versión nueva internacional, Zaccaeus dice algo así: "Mira, Señor, aquí ahora doy la mitad de mis posesiones a los pobres, y si he estafado a alguien algo, le devolveré 4 veces la cantidad." It's a remarkable moment, so we think, because it is the moment that Zacchaeus is full of remorse, repentance, and surrender, and has become a changed man. We believe in this moment that he has seen the wickedness of his ways and has turned his life over to Jesus. Es un momento notable. Así pensamos, porque este momento de Zaccaeus está lleno de remordimiento, arrepentimiento y entrega, y se ha convertido en un hombre cambiado. Creemos que este es el momento que ha visto la maldad en su camino y ha entregado su vida a Jesús. And listen to this very closely. Jesus says, "Today salvation has come to this house." Y escucha esto bien cerquitas. Y por eso Jesús dice, "Hoy ha llegado la salvación a esta casa." That is what I've always believed happens in this story. I always thought that this was simply a story of what happens to someone when they turn their life to Jesus Christ. Esto es siempre lo que yo he querido de esta historia. Siempre he pensado que simplemente era una historia de lo que sucede cuando alguien entrega su vida total a Jesucristo. And we come to the same conclusion, how we must surrender just like Zacchaeus did, turning our life over to God and experience the same dramatic change that he did in this story. Hemos llegado a esta conclusión que debemos rendirnos y entregar nuestra vida como lo hizo Zaqueo en esta historia. But sometimes people are not always who you first presume them to be. Pero a veces la gente no siempre es como usted cree que es por primer vista. I have recently came across new information that changed my view to the story. David Loss is a biblical scholar and a seminary president, and he has concluded with other biblical scholars that many of the versions and translation of the story have been wrong. David Loss es un experto en la Biblia y presidente de un seminario, y ha llegado con la conclusión y acuerdo con muchos otros expertos que estas versiones o muchas versiones y traducciones de esta historia han sido equivocadas. So here's the difference. If it was Zacchaeus really speaking in the future tense, when he said, "Lord, I will give half of my possessions to the poor, and I will pay back fourfold those who I have cheated," then again it's a story of the dramatic change within Zacchaeus when his heart changed and when he received salvation and the results of that. Aquí está la diferencia. Si Zacchaeus estaba hablando de tiempo futuro, cuando dijo él, "Señor, daré la mitad de mis posesiones a los pobres y devolveré el cuádruple a aquellos que he engañado", entonces esta es otra historia sobre el dramático cambio de Zaqueo cuando él cambió su corazón y recibió la salvación y el resultado de todo eso. But Zacchaeus is speaking in the present tense. He says, "Lord, I give half my possessions to the poor, and those who are cheated by this wretched, unfair tax system, I already pay them back 4 times what they have been cheated right out of my own pocket." Pero Zacchaeus está hablando del tiempo presente. Dice, "Señor, doy la mitad de mis posesiones a los pobres,
a los que son estafados por ese sistema miserable, injusto sistema de impuestos, y ya les daré 4 veces lo que han sido estafados de mi propio bolsillo. Surprise, right? Because if he's speaking in present tense, then the great twist is in the story that Zacchaeus, the supposed wretch, scum of a man, is much more noble and generous and God-fearing than anyone has expected him to be. Lo sorprendente es de que cuando hablamos del tiempo presente, el cambio de la historia de Zacchaeus es un poco diferente, porque nosotros pensábamos que era un hombre muy malo, pero es más noble, generoso y temoroso a Dios que lo que hubiéramos pensado. That means that the great indictment in this story is not Zacchaeus. The great indictment in this story is on the crowd, and it's on us. Eso significa que la gran acusación en esta historia no es Zaqueo. La gran acusación en esta historia es sobre la multitud y sobre nosotros. It is on the crowd who is casting judgment on Zacchaeus because of who they thought he was. It's cast on the crowds who thought that they could label Zacchaeus with the way they had presumed him to be. Esta es en la multitud de que la gente que juzgaban a Zaqueo por lo que ellos pensaban que él era. Es sobre la multitud que pensaba que podían etiquetar a Zaqueo con la forma en que lo juzgaban. That brings us back to Chimamanda's story. Do you want to know the title of her 2009 TED Talk? It is called The Danger of a Single Story. Eso nos lleva otra vez de vuelta a la historia de Chimamanda. ¿Quieres saber cómo se titulaba el TED Talk del 2009? Se llamaba El peligro de una sola historia. Just how Chimamanda's family thought that the servant boy was unskilled and unproductive, or the same way that Chimamanda was assumed that she did not learn or knew how to speak English. En esa misma manera que la familia de Chimamanda pensó que ese muchacho no tenía talento porque era pobre, o como la compañera de cuarto pensaba que Chimamanda no hablaba inglés porque nació en Nigeria. We are guilty as the crowds in the story, in that way that we fail to see individuals' worth or dignity or value because we are blinded by the labels we have assigned to them. Y somos culpables igualmente como esa multitud que por una sola historia formamos una idea o perdemos o no vemos el valor y la dignidad de un individuo porque estamos ciegos por las etiquetas que nos hemos asignado a ellos. If today is about surrender, if there is anything we are compelled to surrender today, it is the single labels that we assign people without actually acknowledging the possibility that they are people of worth, people of value, and that they may have virtues that we may not have expected. Si hoy se trata de rendirse, si hay algo que nosotros debemos obligarnos a entregar hoy, son las etiquetas que asignamos a las personas sin reconocer realmente las posibilidades de que sean personas de valor, gente de dignidad y que puedan tener virtudes que nosotros no esperemos. Of course, the central metaphor in the story of Zacchaeus is that he was a tax collector, the label that people put on him. Sí, por supuesto, la metáfora central de esta historia de Zacchaeus es que él era un recaudador de impuestos, la etiqueta que la gente le puso. But what if the story was from our modern times? ¿Qué pasa si esta historia fuera de estos tiempos actuales? What if the example of Zacchaeus was that he was a Muslim? What about if he was a homeless? What about if he was a homosexual? What about if he was an undocumented immigrant? What about if he was a Republican or a Democrat? And this list can go on and on. Igualmente, ¿qué pasaba si Zacchaeus era un musulmán? ¿O era alguien que no tenía un hogar? ¿O homosexual? ¿O un inmigrante indocumentado? ¿Un republicano? ¿Un demócrata? Y la lista podría seguir creciendo. Well then, we'd be asking the same question the crowds did back then. Why on earth would Jesus hang out with him? Entonces nosotros haríamos la misma pregunta que lo hacían la multitud en esa historia. ¿Por qué razón en la tierra Jesús andaría con él? Luke loves doing this to us. The gospel loves to push these buttons on us whether we like it or not. More than any of other gospels, he's the one who is always fine-tuning us in the way to challenge us and how we think. Lucas le encanta hacer esto a nosotros. Ese evangelio le encanta presionar esos botones en nosotros, aunque nos guste o no.
Más que cualquier otro evangelio, Él es el que siempre nos modifica en esta manera, para desafiar de lo que como nosotros creemos o pensamos. Over and over again, Luke reminds us that people have more value than the categories we lump them into. There's no single story that we can use to describe them all. Una y otra vez, Lucas nos recuerda que la gente tiene más valor que las categorías que nosotros los agrupamos. No hay una sola historia que podamos usar para describir a todos. You know how the story ends, right? Ustedes sí saben cómo termina la historia. It ends by Jesus saying, "Today salvation has come to this household." Termina con Jesús diciendo, hoy ha llegado la salvación a esta casa. If you look at the original Greek word for the household, you will discover that Jesus is not just saying that salvation has not just come to Zacchaeus, but the word can also be translated as community, a social group, an economy, a social structure. In other words, Jesus is saying that is this moment salvation has come to everyone, not just to this tax collector, but to every single person watching this video. Salvation has come to you. Ahí está. Si miras que la palabra griega original dice para este hogar, descubrimos que Jesús no solo está diciendo que la salvación ha llegado a Zaqueo, sino lo que la palabra también puede ser traducida como a esta comunidad, a este grupo social, a una economía, a una estructura social. En otras palabras, Jesús está diciendo que este es el momento que la salvación ha llegado a todos, no solo a esta persona, pero recordando que viene a cada persona que está viendo este video. La salvación ha llegado a ti. Jesús nos recuerda que solo hay una etiqueta que se aplica a todos nosotros, porque en este momento Jesús dice, hoy la salvación ha llegado a esta casa, porque Él es un hijo de Abraham, al igual que tú. So Jesus reminds us that there is only one label that applies to all of us. Because at that moment Jesus says, today's salvation has come to this household because he is a child of Abraham, just like you. That is the one and only single story that we can apply to all people. That all of us are children of God, loved by God, all the same. Esa es la única historia que podemos aplicar a todas las personas, que todos somos hijos de Dios, amados por Dios por igual. At the end of this message, this sermon is in fact about surrender. It is about yielding our perspectives, our priorities, and our prejudice over to God, whose grace is wide enough and deep enough to love us, and to challenge us to love people in the same way, as hard as it might be. Al final, este sermón realmente sí es de redención. Se trata de ceder nuestras perspectivas, de nuestras prioridades y nuestros prejuicios a Dios, que tiene suficiente y amplia y profunda manera de amarnos a todos y desafiarnos a nosotros a amar a los demás en esa misma manera, por más difícil que sea. Let me ask you to take some moment of prayer and really consider your desire to get to know Christ a little better. Pray that He might reveal His power to you today, and to surrender the labels that you've been using to categorize others. Pray for the ones that have already inflicted pain on you. Take the challenge to see others with the same value and dignity and love that God sees them with. Les quiero recordar que tomen un tiempo de oración, que consideren que ustedes de verdad quieren conocer a Cristo. Oren que Dios se revela su poder a ustedes hoy, y que les enseñe cómo renunciar a esas etiquetas que usted ha usado para categorizar a otra gente. Ore por aquellas personas que ya han puesto daño a ustedes. Y también oro que también miren a la gente con el mismo valor y dignidad y amor que Dios los mira a ellos. I thank you for listening to this message, and I hope you will take it home with you. You will apply it to your lives, and you will share it with your friends. And remember, God searches for us daily, and I hope that you will take the time these days that we have plenty of time to search for Him and get to know Him and allow Him to know you better. Sé que podrían aplicar este mensaje a sus vidas y compartirlo con sus amigos. Recuerden que
que Dios nos busca a nosotros y no se cansa de buscarnos, pero que nosotros en estos días que tenemos mucho tiempo busquemos a Él también.